Noon pa napalukayanan ti requirements para karidag turong a turista ken residente nga gawid iti probinsya iti La Union impasigurado iti Burgos Police Station iti Secondary Street iti probinsya ti La Union ti naingatlata panagwanawan da iti border control point iti nadakamat nga ili. Dito pala nga dangket tapno may pasigurado a kompleto latta ti requirements dagiti umunag a turista ditoy probinsya. Iti interview ti Bamburadyo La Union kini Police Major Crispin Simon, officer in charge iti Burgos Police Station kinunana nga agtaltalen ed ananayas si panagbantay dagiti kapulisan iti border control points kabinulig dagiti naduma-dumapay nga units iti uniform wenno dagiti naduma-dumapay nga kamang iti local government unit ken kasama ten iti Bureau of Fire Protection ken iti Provincial Government of La Union. No sarino palagi piti opisyal iti panagtulnog dagiti turista wenno dagiti residente kariti requirements nga agawid diti probinsya wenno pumasyar diti probinsya tapno maliklikan ti nakapasubli dagitoy karaman garod kargiti requirements dagiti individual nga agturong dito probinsya iti La Union para iti leisure travel wenno dagitay pumasyar may palagip nga amin individual nga umunag dito probinsya para iti tourism ken leisure purposes ket masapol da nga agrehistro ken agbook iti Tarana Visita System babaan iti https tarana.launion.gov.ph ken kasapulan dati agiparang iti QR coded tourist pass no QTP manipod iti Tarana Visita System karaman pay kariti requirements sa kariti fully vaccinated malaksid daytoy QTP Visita System ket ti government issued ID pre-book arrangement manipod ti DOT accredited tour operator COVID-19 vaccination card negative RT-PCR test result negative antigen test result within 3 days so dagitay umunag nga turista dito iti probinsya tayo no fully vaccinated dagitoyen ket saandan nga masapol nga giparangtay iti RT-PCR test no dikat negative antigen test result laangon within 3 days para karitimat not fully vaccinated pay nga turista nga umunag dito iti probinsya ket kasapulan dalata iti agrehistro iti Tarana Visita System ken kasapulan ti QR coded tourist pass no QTP manipod iti Tarana Visita System government issued ID pre-book arrangement manipod ti DOT accredited tour operator ken kasapulan ditoy iti negative RT-PCR test result within 3 days no dagiti kat saan pay nga fully vaccinated para magkariti damdamag nga individual nga agpastro laang dito iti probinsya kang runaan na dagitay agi deliver nga individual wenno dagiti agi-deliver kariti na duma-duma nga produkto ket agpasro da lang dito iti probinsya ti La Union dagiti travelers nga agpasro dito iti probinsya ket nabalakadan dagitoy nga maki-coordinate na karagiti LGU kadawian na dumaldaliya sa iti Burgos Border Control Point ket dagiti residente naggapo iti syudad iti Baguio kadagiti dumapay nga kaset iti Cordillera Administrative Region ti barbaro apaganurutan ken requirements iti border control iti na dumang border control points ito iti probinsya iti La Union ket mayroon pa ang daytay ti bileg ti PGLU Executive Order number 55. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union, Basta Radio. Bombo! Dakkel ti may tulong na iti panagidunar mo iti daram para iti may sangag